Diesel was in a dump, but the steam engines were still right on track. It's a really useful engine, you know. All the other engines, they'll tell you so. He huffs and whistles, rushing to and fro. He's the really useful engine we adore. It's a really useful engine, you know. 'Cause the fast controller, he told him so. Now he's got a branch line to call his very own. He's a really useful engine we adore. He's the one, he's the number one. Thomas the tank engine. He's the really useful engine we adore. La meilleure locomotive du coin, c'est Thomas Paris, tout le monde sait ça. Il souffle, il pousse, il siffle, il va et il vient. Il est vraiment très utile, nous l'adorons. La meilleure locomotive du coin, c'est Thomas, chacun le reconnaîtra. S'il choisit de vous aider, rien ne peut l'arrêter. Il est vraiment très utile, nous l'adorons. Et Thomas, il est toujours là, tes gentils compagnons. Il est vraiment très utile, nous l'adorons. It's a really useful engine, you know. All the other engines, they'll tell you so. He huffs and whistles, rushing to and fro. He's the really useful engine we adore. It's a really useful engine, you know. 'Cause the fast controller, he told him so. Now he's got a branch line to call his very own. He's the really useful engine we adore. He's the one, he's the number one. Thomas the tank engine. He's the really useful engine we adore. Er ist eine Lok und nützlich im Gebrauch. Alle anderen Loks beschädigen es auch. Er stöhnt und dampft und pfeift und eilt von hier nach da. Er ist wirklich fleißig und so wunderbar. Er ist eine Lok und nützlich im Gebrauch. Selbst der letzte Kontrolleur, der weiß es auch. Er liegt in meiner Werkstatt, für ihn ist sie nur da, weil er wirklich nützlich ist und wunderbar. Die Nummer 1, die ist nützlich und wunderbar. Ja, diese Lok, die ist nützlich und immer für uns alle da. לא ראיתם עוד קטר מקסים, תשאלו את הקרונות הם יודעים. עובד בגלו המרץ, בכפר ובהרים, הוא תומאס הקטר הכי מקסים. לא ראיתם עוד קטר כה פעיל, אבל כך אמר שתומאס יעיל. יש עכשיו לתומאס מקום פרטי שלו, לא ראיתם עוד קטר חרוץ כמותו. הוא אחד, הוא גומר, הוא תומאס הגנה. לא ראיתם עוד קטר מקסים כמותו. 彼は陽気な機関車だ。他の汽車が言ってたよ。煙を上げて汽笛鳴らし、元気に走ってゆくよ。働き者の機関車だ。駅長さんも言ってたよ。今では自分の視線を持ち、陽気に走ってゆくよ。彼が世界
Вы еще не видели такого красивого паровозика? Спросите у вагонов, они знают. Он хорошо работает. В деревне и в горах. Он самый красивый маленький Томас.